Cäba, ɛn walɛ. Köör ɔ bä ruac kɛ yɛ. Karaw. Karaw ɛ ti. Ɛ riet mi cɔal i̱ ŋäc thukä kɛnɛ lo̱k thukä. Ɛn walɛ a cäŋ 16. Cäŋ ŋuandiɛn kɛ juɔk kä pay bärɔw kɛ 2025. A ram ruac kɛ yɛ mɛ an Gatdun ni Gatluak Jɔ̱ɔ̱ny Nyuɔt. Ɛn walɛ bä ruac kɛ yɛ kɛ duɔ̱p cieŋ. Bä ruac kɛ yɛ a gat Gaa-jaak. Ɛn gat Ciɛ-Waw. Ɛn gat Nuäärä. Mɛn jiök yɛ bä ruac kɛ yɛ kɛ dup da̱ŋ rɛw kɛ jɛ. Cä yɛ jiök ni ruac ban ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. A ŋäc thukä kɛnɛ lo̱k thukä. Bä tuɔk mi tiɛm jɛ yɛ ni thuɔ̱k la ja lo̱kɛ kɛ run la na wi̱i̱ a loc thi̱n. Kä ta̱riɛk Junub Sudan kiɛ kä ta̱riɛk Harka Shabiya. Mëë dan ca wä gör kɛn Sudan. Sudan amɛtɛn, the whole Sudan. But ci nen mi bär mëë dan ka Anyanya Two. Anyanya Two cɛ lat ɛn ɣöö ba go̱o̱r South Sudan na wä kɛ self determination. Nɛy di ca̱a̱r bikɛ nyuur dhɔriɛn. Mëë dan ca lo̱k ci SPLM, SPLA cɛ lo̱k. Cɛ nɛy di ŋuan ikɛn cɛ kɛ näk. Lakin ɛn thuɔ̱k kɛ lo̱k kɛ mëë lat kɛ Anyanya Two ci SPLM, SPLA cɛ bɛ loc thi̱n. A walɛ ci kɔn rɛ cɔl kɛ kɔn nɛy di ca̱a̱r kiɛ kɛ kɔn Junubni. Ci vision nen duɔ̱ɔ̱r kä a bär. Ɛ nɛn kɛ Anyanya Two ci na bɛ loc thi̱n. Including gaat gua̱l ni dan kiɛ ciɛ man ni dan ni jam. Kumɛ te kä Jubɛ mɔ ɛ kumɛ Anyanya Two. Anyanya Two mëë lat jɛ ba go̱o̱ri South Sudan. Ci nɛy diaal bɛ loc thi̱n. Ci lo̱k thukä mi la lo̱k kɛ la wä nɛn kɛ jɛ. Ci na bɛ loc thi̱n. Ɛn walɛ go̱o̱rä bä ruac kɛ yɛ. Yɛn ciɛ maarä ni Gaa-jaak. And particularly Ciɛ-Waw. Pan tëëkɛ warɛga mi cä gɔ̱r. Warɛga yɛ cä gɔ̱r. Cä lat very clear ɛn nunɛ nɛ ɛn SPLM. Cɛ thia̱k kɛ ɣöö bɛ yɛ näk. Ɛn SPLM kɛ ɣöö latdɛ kuuth ni nath bɛ yɛ kuɔth cɛ thia̱k kɛ ɣöö bɛ yɛ näk. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cia tekɛ dääk ɛn täämɛ ki jiec, ci jiec ɛn tekɛ mac wut cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Ci ɣa̱lä kun bä cikɛ rɔ nyɔk ɛ dääkni. Pan cä wä a kɛn yɛn iliw. Miɛrɛ rɔɔdun ɛ yɛ ca näk. A kumɛ wut kɛ mɛ cɔal i̱ Salva. Yɛn kɛ ɣöö jɛ jɔɔc SPLM bɛ yɛ näk. Kä thilɛ mi jiäk yɛn a thi̱n. Thilɛ yɛ duel wal, duel wal dun diɛw jɛ wä yɛn jɛ kui̱ bunyni. Duel gɔrɔdun wä yɛn jɛ kui̱ bunyni. Security. Kä mac wut ɛn tämɛ thilɛ yɛ security. Jɛ ram ɛ kɛ macdɛ gaŋ nɛy te ro̱diɛn dhɔriɛn. Cä lat ɛn nunɛ nɛ cuɛc in ti yɛn thi̱n kɛ ŋuɛ̈tni diaal tin te kä mac wut thilɛ kɛ lät. Thilɛ yɛ caar. Thilɛ yɛ kuɛn. Kɛ kuɛndun wä yɛn jek ni ro̱l bunyni wä yɛn kap ni ro̱l bunyni ni kä refugees camp ni. Cä wee nɔ cuarɛ li̱w. SPLM a ci yɛ nyɔk näk. Ku SPLM cɛ kɔn näk kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Cä lat nɔ kɛn ni tuɔɔk yɛn ali wä jɛ gaat. Ko kɛ gaatkun tämɛ wä kɛn duel kɔrɛ jek ro̱l bunyni. Mi ci raan tekɛ juey wä duel wal naŋ jɛ ro̱l bunyni. Ɛn tämɛ cac kɛ yɛ i̱ tëëkɛ thum ti cuɔlkɛ. Wa kuak a ɣa̱l tin tɔt tin kulɛ tëëkɛ kɛ ɣɔɔkiɛn tɔt kɔn. Ci SPLM wee rɔɔdɛ yuɔr thi̱n macɛ kɛ. Ci nɛy ti ŋuan put kɛn tämɛ wä kɛ kui̱ bunyni. Cä riet inɛ mi lot rɔɔdɛ. A lɛkɛ la yɛn ciɛ maarɛ jiɛcɛ. Kɛ kumɛ ti la ɣɔar jɛ kɛ kɛn tin pay lar yɛ. Mi thilɛ mi ji̱kɛ, thilɛ mi ji̱kɛ kä cɛ jɔɔc i̱ go̱o̱r ɣän näkɛ yɛ nyɔk kuth i̱ yiëëkä. Jian. Ca wä lat ni ɣän nɛ Gatluak kä bɛ Maiwut ko̱r. I̱ tëëkɛ ko̱r mi kapä kä Maiwut. A rɛwdɛ a ɣän nɛnɛ maar tëë ci tuɔɔk kɛ 2019. Ci Gaa-jaak cikɛ gua̱c kä ro̱diɛn. La rial kɛn ŋɔak kɛ kä. Kɛ thilɛ gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn mi banɛ mɛ wä thi̱n. Kä thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi bi ben kä Jubɛ mi bi nyin kɔn bɛ lat. Nyin Gaa-jaak la ka lat Gaa-jaak ni kä time ruɔt gua̱ndɔɔŋni ni kä time duɔ̱ɔ̱p i̱ ciökni. Mi te kɔn kɛ problem ka kɔn bi solve. But kɛ lo̱k thukä ci ɣän a gua̱n tɛ̈r a wa̱a̱ Gatluak a ram mi jiääk. Lat kɛn ɣöö kua̱ dholi kua̱ kɛ recruit dholi ci waw naŋ kɛ dee jɛ. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ wi̱c nyieny kɛ ji̱ dhuaariɛn kiɛ dak go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dak a Maiwut. A yɛ kua̱ lat thuɔ̱k. A wa thuɔ̱k ɛ mi lo̱k raanɛ la ja kuɔ̱k kɛ ji̱ kɛ cäŋ bɛ ji̱ nɛk. Kɛ ɣöö kac ca community mi ci direction ci loss kɛ ɣöö kɔn diaal kɔn ci waw, ci waw cikɛ ci waw. Ŋa kiɛc kɛ ci waw ŋa kä Maiwut kɛ ci waw kɔn diaal. Kɛ ci waw Gaa-jaak. Ca kɔn bi naŋ kɛ kac i̱ jiök kɛ kɔn i̱ da̱k kɛ maaran kɛ ji̱ cieŋdan. I̱ tëëkɛ maar rɔ̱diɛn mi wä kɔn a dɔk. It's better ni ɣöö thuɔ̱k ba kuɔk yɛ mɛn ɣöö bi yɛn a liŋ cirɛ kɛ duŋ Anyanya Two pay a lat yɛn. Ku Anyanya Two cɛ thuɔ̱k lat. Ɛn ɣöö a gör kɛn South Sudan mëëdan ci SPLA lo̱k including Garaŋ. Lakin fi nihaya ci na bi loc thi̱n mɛn in Salva. Ci na loc kä self determination. Mi kuɔk yɛ ɣöö yɛn ciɛ maari ɛn ɣöö nɛnɛ canɛ maar kɛ Nuääri. Riɛk kɛ jek Nuääri mɛ gua ɣöö banɛ cuc kɛɛl kɛ Nuääri. Rather than ɣöö banɛ kac kac i̱ tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti wä kɔn maarɛ kɛ. Mi lat ruac ɛmɔ ti yɛ wä jɛ cɛ dee min jiɛk. A thuɔ̱k mi ba lo̱k ɛn täämɛ lakin run bia wä loc thi̱n. Thilɛ ko̱r mi kapä. Thilɛ gaat ciɛ ɣɔw ti go̱o̱rä bä näk. Gaat ciɛ ɣɔw ti jiɛn nɛn kɛn thuɔ̱k. Gaat ciɛ ɣɔw ti jäl kɛ ti kɛɛl nɛn kɛn thuɔ̱k ɛn ɣöö mi lat Gatluak ɛmɛ ɛn ɣöö kɔn ciɛ ɣɔw canɛ jal kɛɛl kɛ Nuääri wanɛ jɛn. Kä banɛ problem ni kɔr yi kɔn i̱ ci tuɔɔk banɛ kɛ fix. Can da̱ŋ ni cieŋ. Ca telephone ŋuɔ̱t ni kɛn ca kɛ luɔ̱ŋä. Kueth kɛ ɣä. I̱ däk i̱ dhɔr. Mä go̱o̱rä nuɔ̱n ɛnɛ dee lat yɛ. A la dhɔra mi dak jɛ kɛ thuɔ̱k la ja dak. Jiäkni mi dak a dhɔr kɛ kac. But mi kuɔk ni yɛ ɣöö thuɔ̱k kä wanɛ thi̱n. Yɛn ji̱ dhuaara bɛ ci ni kɛ thuɔ̱k 1972. Mëë wä luny ka Anyanya Two raar mëë ca mal Addis Ababa tha̱a̱ny. Cu Anyanya Two wänɛ mɛ tëë mi diw nɛ thi̱n cukɛ loc dɔɔr. Thuɔ̱k kɛ kuɔk yɛ mɛ bia loc thi̱n. Kɛ jɛn tämɛ lo̱k yɛn, but finally bia loc thi̱n. Ɛ ɣän SPLM, thilɛ mi ji̱ kɔn thi̱n. Camä ni kua kɔn, näkɛ ni kɔn, thilɛ mi ji̱ kɔn thi̱n. Ɛ ɣän ni kɛ ruac ɛmɔ, gua̱a̱n ɛ banɛ ruac ni kɔn tit. A lat ɛn thuɔ̱k, kä ɛn thuɔ̱k puɔ̱nydɛ ŋuäni jɛn ba kuɔk thi̱n kɛ ɣöö bɛ ji̱ jak ɣöö bi cieŋ ɛ lɔr. Kä mɛn dee go̱r ni ɣöö dee lat yɛ Nuäär cɛ cuuc. Cɛ cuuc kä Jinub Sudan, ni kä Anyanya 1, ni kä Anyanya 2, ni kä SPLM. Thilɛ mi jek Nuäärä kä unity. Unity ɛn te kä Jinub Sudan, cä kɔn favor. We are not benefiting anything from it. Thilɛ mi jek Nuäärä jɛ thi̱n. Gua̱a̱ bi Nuääri jɛ buak thi̱n ɔ. Ɛn i̱ cieŋ gua̱a̱r gua̱a̱r ni ɔ bia buɔk kɛɛl kɛ Nuääri. But cu ka̱ny te kä yɛn kɛ ti, kä te yɛn kɛn territory duŋ Nuääri rɛy Gaa-jaak. Kui̱ny ŋuanɛ. Canɛ bä päl a ruac ɛ lat i̱ yɛmä biɛn a lät yɛn i̱ ciaŋ, whether bɛ kɔn näk, bɛ kɔn näk. Kɛ thuɔ̱k gua̱a̱r ni jɛn in ɣöö bɛ na näk. Kä ɣöö nɛnɛ ba kac, ba entertain. Thilɛ ko̱r mi kapɛ kä Maiwut. Latdä ni ɣöö dääk cia rɔ daakä jäl yɛn kɛ mɛc ɛ gɛr gɛr rɛy wec. Alekala SPLM a ci yɛ la mal, a ci yɛ la mal näk miɛrɛ rɔɔdun. Kä mi ci jɛn ɛnɔ, yɛn wäc a gaat. A gaat wä duel gɔ̱rä kui̱c mi, kɛ ɣöö gaat thil mi ji̱ kɛn kä Maiwut. By the way, 10 years from now, thilɛ kɔn primary, thilɛ kɔn secondary school kä Maiwut. Mɛn ku kɔn lɛ jiäk kä Maiwut ɛn täämɛ ŋu, under self. Car yɛ jɛn bɛ lät kä yɛ ja̱a̱ni. Duel wal Maiwut ɛ jɛn ci remain ni jɛn skeletons. Skeleton ikɛ. Kɛn ci duɔth ikɛn. Thilɛ ŋa̱dɛ, thilɛ mi jiäk kɔn ithin. A ɣän ruac mɔ ɛ kac. Ram mi lat duun nɛnɛ i̱ tɛmɛ gat jɔc nyuɔt nɛnɛ däk a dhɔk. Mi lat ɛn a thuɔ̱k. Kɛnɛ lo̱k thukä. Bɛ ŋua̱a̱ŋ ɛn thuɔ̱k ɛmɛ. Bia luny ni thi̱n. Kɔn thuɔ̱k la jiäkä kä bia luny ni thi̱n. Kä canɛ bä päl. A ram mi kac kac jɛ nuɔ̱t ɛnɛ i̱ tëëkɛ Maiwut mi dakä bä dhil te thi̱n kɛ lo̱k thukä ŋäc thukä kɛnɛ lo̱kdɛ. Gua̱a̱ni ɣän ɛnɛ bi thuɔ̱k bi te kui̱ cuŋä. Wanɛ mɛ ben muc brief history a bit about the SPLM. Kɛ July 9, 2011. Ma lat wä ɛn SPLM. Thilɛ mi cɛ lät kä kɔn. And we have the right ɛn ɣän ɛnɛ we should be the very people to protest. Ɛn ɣän dee kɔn lar SPLM cɛ fail. Kɛ July 9 after independent. Kɛ 2011, ɛŋu mi ci tuɔɔk? After gaining the self governance from the northern Sudan, based on Arabization ëë ca lät kä kɔn. Cu kɔn ko̱o̱k kɔn tëë wec mi canɛ jek. Lakin mëë jɛn cupɛ 2012 cua kɔn dhiat rɛy ko̱o̱r. Cua ko̱o̱r in di̱i̱t tɛɛr kä Heglig, oil field kä Bentiu, over the control of the oil. Kä Nalɔŋ. Thuɔ̱kdan ko̱o̱r Heglig kɛ 2012. A wa dee wi̱c lɔ̱ŋ cua kɔn dhiat ko̱o̱r dɔ̱diɛn SPLM kɛ 2013. 2013 ɛ ben in kɛn tɛmɛ. Te kɔn ko̱o̱r kɛ run wäl. Ti caap Jinub Sudan kɛn kɛ mi lɔ̱ŋ rɛy rikä min tekɛ thi̱n. Garɛ. Mɛn dee kɔn nhɔk SPLM. A dee kɔn lar SPLM mi tëë jɛ ŋu. Ɛn tɛm ruac kɔnɛ. Ci SPLM ca gua̱n kacä. Mɛt ni na ni high ranking kɛ ɣöö SPLM, SPLM kiɛ ri jakä ja̱a̱ŋ, kiɛ ri jakä ja̱a̱ŋ. To be honest with you. Ki SPLM is being held by the Dinka community. And that is why we call it, it is a tribalistic political party that is advancing tribalism, nepotism, corruption, and insecurity across the country. We are gaining nothing from SPLM. Ɛn party ni mɔ mi ji̱ kɛ ni lia̱a̱ thi̱n ruɔ̱n year in year out. Mi dee kɔn kulɛ go̱o̱r thi̱n ŋu. A ɣän ci ŋuar mi lan rɔ̱dan thuɔ̱k. A ɣän ŋäc thukä gɔaa ni jɛn. Lakin lo̱k thukä mɔ tekɛ yɛ mɔ. A cäŋ ba kɔn näk. Banɛ te thi̱n. Awalɛn dee lar shukran kɛ gaat Ciɛ Waw diaal ni ci jiɛɛn. Tin ci ruacdɛ liŋ. Tin cä jiök in duun nɛ naŋ gaatkun kä refugees camp ni. Lath naŋ gaatkun duël gɔ̱rkä. Bia duël wal bi ji̱ kui̱c bunyni. Bia rɔ̱dun matdä. Gɔaa ni jɛn kɛ ram mi nen kɛ run gɔaa ni jɛn. Kä wä kac kɛ kac i̱ tëëkɛ SPLM mi bi na lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Jɛ näk gaat Nuäär mɛ kä Pangak, näk kɛ kä Nasir, näk kɛ kä Panyijiar, näk kɛ kä Mayom. Arɛ ci ŋuar mɛn den nhɔk mɔ. A ɣän ri kɔn tin ci tuɔɔk kɔn Gaa-jaak. I̱ ca yɛ mat thok. La ka latkɛ. La latkɛ nikɛ. A ɣän maaran kɛ ji̱ cieŋdan gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi la kuɔk yɛ ma. Maaran kɛ ji̱ cieŋdan gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ maar kac kɛ ma kuk yɛn thi̱nɛ. Kɛ maar kac kɛ ma kuk yɛn latdɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ Jubɛ thil ram mi lɛnyɛ kɛ maar kɛ ja̱a̱ŋ. Cä lät kɛ kumɛ Kiir. Ɛn ŋäc yɛn ɛ cä lät kɛ Ministry of Information and Communication under Taban Deng. Cä lät la spokesperson kɛ SPLA kɛ Bilpam. And then cä lät la politician currently. Ba nyin i̱ ciëndɛ piny kä Juba. Ma̱a̱r ɛn dee yɛn kac wä kac kɛ jɛ mɛn dee yɛn wen ɛnɛ i̱ leny yɛn ɛ ɣä kɛ kumɛ te kä Juba mɔ mɛn kua ki̱i̱dɛ ɣöl ɛ ja̱a̱ŋ ɛnɛ. Mɛn dee yɛn ɛ leny kɛ jɛ kuay. Ma cɛ nɛn ɔ diɛw jɛ ci yɛn ɛ dee ci raan kac dee kac i̱ leny ɛ ɣä kɛ mɛn cɛ nɛn. Ala liɛm ca lo̱k i̱ ben ilim. Kiɛ bä cieŋ i̱ wa wut idiɛn i̱ wa jɛ lɛl ko SPLM kä Juba, Nuäär te kä Juba kɛɛliw. Ɛ Nuäär mi gɛy mi can. Mi cieŋ i̱ dhɔr wen i̱ time thil i̱ buɔ̱m, thil kɔn kä decision making. Ɣän i̱ cieŋ gua̱a̱r ruac ɛ lat ɛm yɛ mɛ cän däk ni mac wut. Gaat diaal i̱ ci ben ti jäl kɛ kɛɛl dhɔr ɛn tämɛ tin ci kac raar. Ci lar ɛn nɔ nɛ bikɛ Gatluak bi kɛn support. Ciɛn go̱r nɔ bikɛ mec kiɛn bi kɛn kɛ luɔc yɛ. But ɛn yɛn nɛn a thuɔ̱k. Ŋäc thukä kɛnɛ pɛl thiäkä gɔaa nɔ a wä ni jɛ nhiam kä kɔn. Dhɛ nɔ nɛ banɛ kac. Lo̱k thukä banɛ nɛn. Duŋ mi ti yɛn kɛ duel gɔ̱rä ɛn tämɛ. Ca yɛ moc kɛ matharat. Ti yɛn kɛ clean water. Ca yɛ moc duel wal. Tämɛ ti yɛn kɛ security mi gɔaa. Kar thilɛ mi dee mi lo̱k ti yɛn kɛ carɛ. Dee yɛn ku lar ɛŋu gak Gatluak kɛ jama. Lakin thilɛ mi tekɛ yɛ. Zero. Ɛ kac mi ni̱n di mɛn dee yɛ kul rɔm kɛ SPLM. Mɛ rɔm yɛn mɛn dee yɛn ɛ wä bi yɛ rɔm kɛ SPLM. A ɣän ɛ lo̱k thukä kɛnɛ ɣöö community mi cɛ direction cɛ lost. Cɛ mɛn ca lar nɔnɔ nɛ SPLM has lost its way. Mi cɛ direction cɛ lost. A cäŋ bɛ yɛ näk cɛ ruac a lat yɛ cɛ nɛ bɛ pan ba yɛ dhil luɔ̱ɔ̱c ni kɛ ruac ɛmɛ mɛ cɛ kɛ duŋ Anyanya Two. Kɛ ɣöö ŋäc thuk kɛ kɛnɛ lo̱kdɛ kua ni ɣöö nɛ bi thuɔ̱k bi dhil accept. A ɣän yɛn ya duɔth kɛ mal thilɛ mac wut mi dakä. Thilɛ mac wut mi kap a ko̱r. Kɛ yɛn kä rɔ nyiny tɔ. But wä yɛn wut yuan mac ɛ. A cia ruacdɛ lat a gɔaa. A cia maar lat kɛ Gaa-jaak. Bi jiäätdɛ cɛ ni kɛ makan mi nɛnä. A ɣän miɛr. Ɣän bia duɔth kɛ mal. Ɣän gatdun ni Gatluak Jɔk Nyuɔt kɛnɛ mɛ advice mi la duŋ cieŋ. Ruac yɛ yɛ la gat Cie Waw. Ala kuäärun kä gat dhuaar. Mi la gat Cie Waw mi thil ram mi lenyä kɛ Cie Waw ri kɔn kɛ Cie Waw kä. Cikɛ Cie Waw ran dɛn thil ram dee kac kac inɛ nɛ i̱ tëëkɛ mi lenyä kä. Ram kɛl ɛn tämɛ lanyä jɛ ta̱a̱ Cie Waw ri cɔk kɛ 12 kiɛ 15 tiak kɛl kɛ ɛn tämɛ. Lakin ram kɛl dhɔr a dɔ̱ŋ thil ni jɛ jal cäŋ kɛl. Ŋa̱cɛ wee dee Cie Waw naŋni lakin ji̱n di kɛ naŋni. A ɣän yɛn nɛy dee cia duany telephone pan cɛ ka̱a̱cni kɛ tɔ lɛt yɛn tɔ. Thilɛ mac wut mi yuat a mac. Latdä ni ɣöö nɛ